Iko naharsidi, tabukle nwng bo ano khibiwi yakarwi kwlangwi thangkha. Ang nono bwswk se sakha, ano ta yakardi, ano ta khibidi hinwi. Tophano nwng ano yakarwi kwlangwi thangkha. Ang sawi manya, nwng tamoni bagwi ano yakarkha, tabukbo ang amokno chajakho. Nwng ba salang bwla, nwng ano yakarwi kwlangya, ani mokolni mwktwi yoriya hinwi. Hinkhe tamoni nwng ano tini amswk kheno ani bwkhano yokriwi kwlangwi thangnani nang? Please, ano yakarwi ta thangdi. Omo hai ang nono bumswk khe koisinai, tei bumswk khe saisinai nono ang. Ani bomo hai chayano nugwi nwng bo amswk naislejaknani nangkhwna. Ano kisa sawi risidi. Ang sio, ani chaya tongna hinwi. Tophano ang uansugwi manya, ang amswk khe chaya kotor khaikena je ani hamjakma borok se ano amswk khe kapriwano hinwi. Khlai khwnakha buini khogo hamjakma onekno kosto hinwi. Tophano uansukya amswk khe kosto manano hinwi. Uansukmani ang bo logi song kahamno mankhwna, aboni bagwino kaham khe ma tongo hinwi puila puila phuru. Amoni yagulo saimankha je o logi song hwnjaknai salsa kapriwi bo kwlango, o hamjakmung onekno kosto hinwi. Sabono thangwi swngnai, sabono thangwi dus rwnai ang, saboni chayano ang sasinai, chaya banino. Ang bono believe khaimani, ang bono hamjakmani, ang bono ani kha rimani. Ang bono ani kha riya hinkhe tini bo ani kha bai thwngla kamun. Ang gosio ani chaya tongo hinwi. Tophano ang uansukya ani amswk khe chaya tongani hinwi. Tophano kaisa kok simano sana muchungo. Nwng ani langmani thangnani se hinkhe ano tamoni bagwi omo hai khe kapriwi kwlang? Ano o kok simino sawi risidi. Kwthang tongkhe nwng baino malai thung. Nwngno ani hik wngna wngthung. Omono ani surimung wngsithung Kaitorni thani-o. Langma tongsak nwngno ani hik eba sai hinwi chongjak wngsithung. Obono ani sanmung wngsithung Kaitorni thani-o. Hambai, tini bagwi amswkno kha khlai no tini video chajakgani hinwi, jodi se no tini video chajagwi tongkha, please khe like, share, comment khaina ta pokdi. Tei no tabukno puila channel tongkha, please khe channel subscribe khaina di. Norok ano hai khe mangno support khlai tongdi, hambai jotono kaham kwrwngo tongdi. Tei please khe nakardi, ang regular video upload khlai maya wngwi tongo, ani sori rok chaya wngwi tongo, hinkhe time rok kari maya wngwi tongo. Obviously porina nango, ang mature bo wngjakya. Ani thani time kwrwi, ang school, ani school rok tongo, tuition rok tongo, hwnkhe time kari maya wngwi tongo, please khe nakardi.